Һаумыһығыҙ, мөхтәрәм милләттәштәр. Башкорттар программаһы ер йөҙөнөң бар ҡитғаларына һибелгән милләттәштәребеҙҙе ия. Бөгөнгө сығарылышта Ырымбур ҡалаһында мәшһүр Караван-һарай бинаһында уҙған оло йыйын автономия өсөн көрәштең эшенә йомғаҡ яһай. Ерле мөхтәрияткә 100 йыл. Элек шул хоҡҡыларҙы музыкала итеп ебәрә торғайныҡ, шулай итеп уйнатып, бәйтәбеҙ ҡунаҡтарҙы. Ҡыҫҡысмы, һоҫҡомы, тәртешкәме? Ерле һөйләш өлгөләренән бер һүҙ мәғәнәһе. Быйылғы йылы Башҡортостан өсөн генә түгел, ә Рәсәй өсөн дә тарихи даталарға бик бай. Әйе, туған, быйыл бөтөн донъя тарихына яңы йүнәлеш биргән Октябрь революцияһына 100 йыл тулды. Нәҡ бынан 100 йыл элек, йәғни 1917 йылдың ноябрендә Башҡортостан мөхтәрияты иғлан ителгән. Ғәмәлдә ул нисек тормошҡа ашырылған? Киләһе яҙмала һүҙ ошо хаҡта. Һаумыһығыҙ, мөхтәрәм милләттәштәр, Башҡортостан мөхтәрияты тарихы тураһында һөйләшеүҙе дауам итәбеҙ. Республика тарихында 17 йылдың декабрында үткән дөйөм башҡорт ҡоролтайы мөһим урын алып тора. Ырымбур ҡалаһында мәшһүр Караван-һарай бинаһында уҙған оло йыйын автономия өсөн көрәштең эшенә йомғаҡ яһай. Ҡоролтайҙа 223 кеше ҡатнаша. Унда башҡорттар ғына түгел, мари, сыуаш, урыҫ, татар халыҡтарынан да делегаттар була. Йыйын декабрҙың 8-нән 20-һенә тиклем 2 аҙна буйы ҡыҙыу эш эшләй. Һәр көн, һәр ултырышта мөһим ҡарарҙар ҡабул ителә. Башҡортостан автономияһының сиктәрен билдәләү. Уның эске идараһы, ер, иҡтисад, финанс мәсьәләләре. Оло йыйын автономияны тормошҡа ашырыу эше еңел булмаясағын яҡшы аңлай. Шуға ла уны 2 этапта ғәмәлгә ҡуйырға планлаштыра. Тәүҙә Ырымбур, Пермь губернаһындағы башҡорт ерҙәрендә, йәғни хәҙерге көньяҡ, көнсығыш Башҡортостанда мөхтәриәт идараһын төҙөргә. Һуңынан 18 йылда автономияны Өфө, Һамар губернаһындағы, йәғни бөгөнгө көнбайыш, төньяҡ-көнбайыш Башҡортостан ерҙәрендә бойомға ашырырға уйлайҙар. Зәки Вәлиди ошо планға ярашлы Бәләкәй Башҡортостан һәм Оло Башҡортостандың карталарын эшләй. Йыйында Башҡортостан автономияһының юғары власть органы кесе ҡоролтай һайлана. Уның составына абруйлы 22 кешеһе раҫлана. Шулар араһында Зәки Вәлиди, Шәриф Манатов, Ризаетдин Фәхритдинов, Сәғит Мәрәҫев, Харис Йомағолов, Илдархан Мутин, Юныс Бикбов һәм башҡалар раҫлана. Кесе ҡоролтай үҙ сиратында беренсе Башҡортостан хөкүмәтен булдыра. Уның рәйесе итеп юғары белемле, тәжрибәле юрист Юныс Юлбарыҫ улы Бикбов һайлана. Бынан тыш Шәйхзада Бабич янында тупланған йәштәр Тулҡын исемле башҡорт йәштәренең ойошмаһын төҙөй. Ҡоролтайҙың һуңғы көнөндә, йәғни 20 декабрҙа делегаттар Башҡортостан автономияһын бер тауыштан раҫлай. Ошай ҡанлы Башҡортостанда университет, музей асырға ҡарар итәләр. Шулай уҡ йәштәрҙе сит ил һәм Рәсәй юғары уҡыу йорттарына ебәреү өсөн 20 стипендия булдырыу ҡарала. Бының өсөн милли фонд төҙөргә ҡарар ителә. Киләсәктә Башҡортостан мөхтәрияты көнөн тантаналы үткәрергә, байрамды ураҙаға итенән һуң Орск өйәҙенең төньяғында Күгиҙел йылғаһы буйында үткәрергә тейелә ҡоролтай ҡарарҙарында. Автономия бер тауыштан раҫланғас, делегаттар алдына Шәйхзада Бабич сыға. Башҡортостан ғәмен үҙ иңенә һалған ил азаматтары алдында ул халҡым өсөн шиғырын һөйләй. Ап-аҡ алтын йырҙарымды йырламайым данлыҡ өсөн. Йырлайым алтын илем өсөн, үҙ тыуған халҡым өсөн. Саф көмөштәй йырҙарымды йырламайым алтын өсөн. Йырлайым тик саф көмөштәй, саф йөрәк халҡым өсөн. Һамар башҡорттары 20 быуат башындағы милли азатлык хәрәкәтенә әүҙем ҡушыла. Емелей улысы Хәсән ауылынан Харис Йомағолов беренсе һәм икенсе башҡорт ҡоролтайҙарында Башҡортостандың өлкә башҡорт шураһына ағза итеп һайлана. Ул 1917 йылдың 8 декабренән 21 декабрға тиклем Ырымбур ҡалаһында ойоштырылған 3-нче ойоштороу съезында ҡатнаша. Әммә 1937 йылда ул ҡулға алына һәм атыла. Күптән түгел Һамар ҡалаһында өлкә башҡорттарының милли азатлыҡ хәрәкәтендә ҡатнашыуы тураһында түңәрәк өҫтәл ойоштырылды.
Унда бөтә дөнья башкортлары башкарма комитеты агзалары, Хамар өлкәһе һәм ҡалаһы хакимиятенән рәсми вәкилдәр, ике яктан да абруйлы галимдар, тарихсылар катнашты. Был сара өлкә ҡоролтайының яңынан теркәлеү һәм рәсми эш башлап ебәреүе менән тура килде. Резолюцияға кірген планарды біз реализовать тиешбіз. Актив городской организациялар болғайны оны қала. Яңғы кішілер келейінді, кішілер, которые эшләргә тиешләр ул эштә. Юбилейные мероприятиялар біз должны были как-то обозначить, четко обозначить и күрәтергә булган. Мында Хамар өлкән городской, районный масштабыга, что вот такое мероприятие не просто указ президента, мында бар башкорт халкы, которые заинтересованы в этом указе. Есть люди, общественники, которые будут мероприятия не только реализовывать, но и будут подталкивать районные, городские, областные власти, чтобы улар тоже в рамках указа президента Российской Федерации сформировали определенную базу и в дальнейшем продвигали. Түңәрәк өстәлдә Хамар башкортларының республика төҙөүҙәге роле, уларҙың яҙмышы тураһында ентекле сығыштар яңғыраны. Миңә сығыштар бик оҡшаны. Реально, деловой сығыштар, факттары күп. Ҡоро һүҙҙәр түгел, эшләгән эштәрен әйттеләр булар. Клуб астыҡ, шунда клуб юҡ, шул клубта киренән тергеҙергә мәктәптәр ябыла. Ҡайҙалыр мәктәптәрҙә уҡыталар, ҡайҙалыр уҡытмайҙар бит инде. Менә шуларҙы ишетеү бик ҡыҙыҡ булды тип әйтермен. Башҡорттарымда күп булмаһа ла, эштәр һин дә мин әүҙем баралар. Шунан бында үткәрәләр икән йыл һайын йыйын. Элек беҙҙең ошо ҙур йыйылыштар йыйын тип аталған. Алар менә дөрөҫ үткәрәләр. Йыйын тип үткәрергә кәрәк. 2-нче йылға инде беҙҙең юбилей була диләр. 15-нче йыйын үткәрәбеҙ тинеләр. Имелей олоҫо Хәсән ауылынан Харис Йомағолов 1931 йылдан 1935 йылға тиклем Рәсәй Коммунистар партияһының Башҡортостан өлкә комитетының беренсе секретаре булып эшләй. Әммә 1937 йылда ҡулға алына һәм атыла. Оның бер туған һеңлеһе Рабиға Йомағолова Ҡушаева ғүмеренең ахырынаса эшсе ҡатын-ҡыҙҙар хәрәкәтенең лидеры була. Мәскәүҙә РСФСР-ҙың Мәғариф халыҡ комиссариатында балалар йорттары буйынса инспектор булып эшләй. 1937 йылда билдәһеҙ кешеләр тарафынан үлтерелә. Ташбулат ауылынан яҙыусы, журналист, тәржемәсе һәм критик Обәй Дәүләтшин репрессиялана һәм атыла. Башҡорт тел ғилеменә нигеҙ һалыусы ғалим Ғәббәс Дәүләтшин репрессиялана һәм атыла. Ә инде башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары араһынан тәүге романсы Һәдиә Дәүләтшинаның яҙмышы барыбыҙға ла таныш. 20-нче быуат башындағы милли азатлыҡ хәрәкәте Хамар башҡорттарын айҡай-сайҡай. Кемдер азатлыҡ өсөн көрәштә үҙен фиҙа ҡыла, кемдер Аҡ гвардия менән Себергә, кемдер йәнен һәм ғаиләһен һаҡлау маҡсатында Урта Азияға сығып китә. Түңәрәк өҫтәлдә шул шәхестәрҙең исемдәрен асыҡлау һәм мәңгеләштереү, милли хәрәкәттә ҡатнашыусыларға арнап музей йә йөкмәткеле экспозиция булдырыу эше зарур тигән ҡарарға килделәр. Хәйерле юл, юлдаш булһын һиңә теләгем, ғилем асҡыстарын бирһен Хоҙай. Һинһеҙ генә ҡалыу йәл бөгөн. Ваҡытлыса микән был хушлашыу, түҙеп булыр кеүек уға ла. Әллә ниңә төштәремдә һының алыҫ офоҡтарҙа юғала. Алыҫ офоҡтарҙа юғала ла, ҡояш булып ҡалҡа ҡабаттан. Мин бит һине йәнә табыр өсөн ғүмерлеккә гүйә оҙатам. Өлкә ҡоролтайы бынан 21 йыл элек Олы Глушица районының Южный ҡасабаһында тәүге тапҡыр ойошторолдо һәм теркәлде. Милләттең мәҙәниәтен һаҡлау буйынса башланған ул саҡтағы эштәр бәләкәй шишмәнән Олы йылғаға әүерелә бара тигәндә лә хата булмаҫ. Башҡортлар 2 районда, Олы Глушица и Олы Черниговка райондарында компактно проживает, һигеҙ ауылда. Шуңа күрә элекке ваҡыттан секретарь партком булып эшләгәс, анан һуңынан директор совхозы күп йыллар эшләнем, 20 йыллар. И шул осорда мохтазлык, баягы башҡорттың теленә, башҡорттың музыкаһына, китаплар юҡлығы остро ощущаться итәләр инде бит инде. Мин бик ҡыуандым, что әллә ҡасан 20 йыл тому назад элекке башланган эш юҡҡа китмәне. Хәҙерге көндә башҡорт телендә газетала ырғыҙ газетаһы сыға. Мы башкир журнал сығаралар бит инде, анда Хамар башҡортларының тормошы тураһында бик матур итеп яҙалар. И шуңа мин бик ҡәнәғәтмен. Буквально
бір 4 ел инде тому назад Юлдаш радиостанциясы эшләй башланы Южный поселогындала и Красный Октябрьда. Хәзер 8 авылдала Юлдаш бик матур итеп сөйләй, рәхмәт аларга. Быйыстынла карайбыз, спутниковый телевидение бит. Менә хәзер Башкортстаныбыз безгә якынайды. Кала башкортлары курултайы 5 ел эшләй. Калала Ләйсән бейу ансамбле танылу алган. Ыргыз мәктәбе укучылары тел һәм әдәбият буенча республика конкурсларында катнаша. 2012 елда мәктәптә Курай инструменталь фольклор ансамбле оештырылган. Килү менән килер алдынан бик нык уйга баттым. Нисек хаклап калдырырга, именно ошо безнең Самарская областьта телебезне, үзебезнең культураны, нисек ниндәй генә эшләр белән безнең Хамарда безнең башкортлары күбәюе, безнең башкортларның үзләрен телен яратып, илен яратып яшәүләренә уйландым. Без күп эшләйбез. Гаиләгә күбрәк внимание обращать итеп, гаиләләрдә, ата-әсәләрдә күбрәк сакырып, үзебезнең мероприятиеларга кушылтырып, шулай итеп узгайтып ебәрергә. Йолалар аша безнең телебезне хаклап, ныгытып калырсын. Гаилә белән эш башларга кирәк. Үзебезнең халыктың менә хәзер без балалар белән авылда әбиләр, инәйләребез, әсәйләребез, гарсәйләребез йырлаган такмакларды йынап бер сборник эшләргә шаеп йынап ятабыз. Ыргыз авылында узгарылган йыйында Ыргыз мәктәбенә халык язучысы Рәшит Нигъмәтидің исемен бирү турында фикер яңгырагайны. Авыл клубына капиталь ремонт үткәрелгән, яңа музыка курамалдары һатып алынган. 2017 елда 2000 башкорт яшәгән Тольятти калаһында өлкә курултайының оешмаһы асылган. 2018 елда Хамар калаһында халыктар дуслыгы паркы асылачак. Онда Ыргыз буй башкортларының мәдәниятен сагылдырган йорт музей һәм бай йөкмәткеле ихата экспозиция урналасак. Буласак музейдің экспозицияларын хәзер уйлайбыз, уларны йыйнайбыз, сатып ала торганнан сатып алабыз, кешеләрдән ала торганны кешеләрдән йыйнайбыз. Экспозицияларны караган вакытта онда әллә зур этнографлар эшләй онда. Үзем генә бер затлы эшли алмыйм. Онда менә 22 өйнең арасында бер безнең башкорт өе бит инде. Этнографлар, историклар эшләйләр. Мин үзем оны бер үзем генә менә шуны куям, шуны алам, шуны куям дип әйтеп булмый. Оны этнографлар, историклар иң берсе карайлар. Оны анализировать итәләр, соңгына оны мин өйнең өстенә әпкереп куялам. Олы эштәр менән янбәшәй Хамарлар. Түңәрәк өстәл быга үзе зур дәлил булды. Лилия, Мәхмүт Сәсән, Мәхмүт Ераусы, Курайсы һәм уның исеменә бәйле авылдары Башкортстанда бернисәү. Сынлап та, бер риүәттәр буенча Мәхмүт Ераусы һәм Курайсыны хәзерге Баймак районының Төрекмән авылында туган тибәр. Мөхәммәд Шәбурангылов язып алган легендала ул әлеге Учалы районы Әвешкүл, Яугүл тирәләрендә яшәгән һәм шунда вафат булган тиелә. Салават районының Аркавыл авылы узаманы туган якты өйрәнүсе Искәндәр Михранов безнең үзебезнең Мәхмүт Ераусыбыз бар дип исбат итә. 18 буатта башкорт ерләрендә заводтар халынганга тиклем, Йөрүдән елгаһының һул ярында 2 авыл ултырган. Мәхмүт һәм Монай. Язгы табигый ташкындарда адак руда тиягән баржаларды олы елгаларга озаткан мәлдә, заводтар янындагы буаларда асканда елга ярыны кашалган. Һәм Мәхмүт халкы Йөрүдәннең уң ярына, шулай ук әлеге Аркавылга күченеп ултырган. Мәхмүт Ераусының атаһы Байбулат карт Мәхмүттең һул ярында яшәһә, Мәхмүт Ераусы уң ярда авыл корган. Монайда Байы Гайдар Сәсән туган. Хәзер Ераусы Мәхмүттең авылы беткән, ә Байы Гайдарның авылы Монай Аркавылдың бер усына әверелгән. Мәхмүт Байбулатов инде Байы Гайдар Сәсәннең дусы һәм инде аерылгыһыз уның ижади эшмәкәрлегендә бер-берен курсалап йөрүп улар Урал йырын, Байы Гайдар язган Урал йырды йырлап йөргәннәр. Байы Гайдарда нидә Байбулатта Мәхмүттә авылдың тарихын йырлап, Уралды йырлап, бел рухты күтәреп йөргән максатта йөргәннәр. Рухты күтәрү кирәк булган. 37 ел мәгариф стажы булган тарихчы Искәндәр Михранов безнең Мәхмүт Ераусыбызны башка Мәхмүт Сәсәндәр менән бутарга ярамай.
Сәсәндәр күп булган, әммә безнең Мәхмүт Ераусыбыз шәҗәрәһе менән безнеке дип исбатлай. Мәхмүт Ераусының турынан туры шәҗәрәебе миңа килеп тукталган һәм минең балаларымда. Мәхмүт Ераусы. Шул Мәхмүт Ераусының тедеп алып китһәк, Мәхмүт Байбулатов, байык дусы Ераусы, Мәхмүттің улы Хисамиддин, уның улы Фәхриддин, шунан оның улы Хилажиддин, шунан оның улы Михран. Менә минең фамилиям килеп сыкты. Михранның улы Абрар, Абрардың улы Искәндәр, Искәндәрдің балалары. Ике янсәрләрбез. Буныһы китте дальше. Байбулаттан алып минең янсәрем Айбәккә тиклем 10 буын. Мәхмүт Ераусы нәҫелен һуңғы йылларға тиклем Мәхмүтовтар дип айырым атап йөрөткәндәр. Улар хәзер бернисә фамилия йөртә. 1730 елдарда, 40 елдарда Батырша восстаниялары, Салават Юлаев 73-75 елдардагы восстаниялар вакытында халык бик нык бәлтирәп торып калган. Репрессия корбандары булып, хәзер битүгә табай баргас, халыкты рухи яктан менә күтәрүчеләр булгандар. Мәхмүт авылдары Белорет районында барлыкка килгән, Ушалы яктарында Мәхмүт авылдары күбәйрәк киткәндер, сөнки һәр берендә уларның йогынтыһы булган дип уйлайм инде мин. Әлеге Салават районы борынгы Златоуст өйәде Мырзалар олысы Әйле кабиләһенә караган Мәхмүт Ераусы, уның агай-энеләре барыһы да казактар булган, ил именлеген хаклаган. Әйле башкорты, Әйленең тармагы Мырзалар. Мырзалар башкортыбыз без. Мырзалар Әйлеһе. Мырзалар башкортларының маршы түгел, кайткан ана шул байыктың бию hala торган көй. Hey, tay, ti, ta, ti, ta, ti, ta, ti, ta. Әйдә төшеп биегез әле. Ti, ta, ti, ta, ta, hay, ti, ta, ta, Курай. Урал казактары бит инде алар. Теге нука казактарса бейіп алайық әлі керішелерінде нейменен қиқылдап тұрып. Бейіп, арығансы, етер аяқтан иғағыды бітінді дейіп. Тұрмышқа мұң бекінік ярдам ете. Мене мен мұң арқасында нендегінен инструменттар ойнайым, шулардан мұң тап, ол менің ғұмырымды ұлайта. Берәүҙәр уны тәртешкә, икенселәр күсәүтей. Борон ҡыҙҙар унда көйҙә сығарғандар һәм шул көйгә кис ултырғанда бейеп тә алғандар. Киләһе яҙмабыҙҙа ерле һөйләш өлгөләренән бер һүҙ мәғәнәһе. Мейстер һаҡланған ҡайһы бер яҡтарҙа әлеге ваҡытта ла тәртешкә һәм сипсы ҡулланылыштан төшөп ҡалмаған. Замана йәштәренең был әйберҙәрҙең нимә икәнен дә белмәүе ихтимал. Салауат районы Ишембай ауылында шул йәшәйбеҙ, көҙәк башҡорттары. Менә шул үҙебеҙҙең ғөрөфтө тотоп, һаман да оло мейесем бар, самауырым бар, һаман да самауыр белән сәй эсәм. Олғайғас хәҙер самауырға сәй генә эсәм инде. Ҡунаҡ килһә лә, ҡунаҡ килмәһә лә. Менә самауырға ҡыҫҡыс белән ҡуҙ һалам тәүҙә. Унан һуң күмерен алып, һыҫҡы менән шай күмер һалып ебәрәм. Шунан самауырым ҡайнап китә, сәй эсәбеҙ инде. Йәшәгән булабыҙ, оло мейесемде лә ташламайым, ҡуҙ самауырымды ла ташламайым. Күҙәйҙәрҙең бер тармағы ҡыр күҙәйҙәр эҫе күмерҙе болғау, уны ҡыҫтырып алыу өсөн тимерҙән эшләнгән ҡулайламаны ҡыҫҡыс тиһә, башҡорт теленең аңлатмалы һүҙлегендә ҡыҫҡыс ул ҡыҫып тота ала торған һәр төрлө ҡорал. Мәҫәлән, ҡыҫҡыс менән ҡыҫтырыу, шулай уҡ ҡуҙ күмер, торонбаш тота торған ике йәпле ҡорал йәмкә тейелгән. Йәмкә һүҙе Баймаҡ районы ауылдарында ҡулланыла. Ҡыҫҡысты сипсы тигән ерҙәрҙә бар. Мейестең көлөн алыуҙа иң кәрәк ҡорамал инде ул һоҫҡо. Менә быны һыҙғаҡ тейҙәр, күмер һыҙғағы, менә быны ҡыҫҡыс тейҙәр. Аларҙы көн һайын тотам, көнөнә әйләнсә самауырға ҡуям. Һоҫҡо һүҙенә бәйле бик матур һүҙҙәребеҙ онотола бара. Ул да булһа һоҫоу, аш һоҫоу, сүмес менән һоҫоу. Һоҫҡоно халыҡ телендә һоҫҡо тип әйтеү телебеҙҙең боронғо һөйләш өлгөләренең береһе. Ҡыҫҡыс,
сипсы, һоҙҡо, һоҙғаҡ һәм тәртешкә хужабикәнең мейес ҡашағаһында йәнәш торғандай, уларҙың атамалары ла һәр саҡ йәнәш ҡулланыла. Тәртешкә мейес ҡуҙын болғата торған кәкре башлы оҙон һаплы тимер, болғауыс була икән. Әммә ҡорамалы бөрөк булһа ла, уның атамаһы төрлө ерҙә төрлөсә яңғырай. Мин Һамар өлкәһендә йәшәйем. Ырғыҙуй башҡортлар дип әйтәләр инде беҙҙе. Беҙҙең ырғыҙуй башҡортлары 2 төркөмгә бүленә: Сәҙегә һәм Иҫке ауылларға. Сәҙе ауыллары 2 ауыл, Ташбулат һәм Хәсән ауылы. Моратша, Ҡыпсаҡ, Кинъяғул, Диңгеҙбай, Бөрйән, Таллы ауыллары Иҫке ауыллар дип йөрөтәләр. Беҙҙә инде шул кухнала итмәк бешерә торған мейес була торған, инде ҡаҙан була торған. Шул тиҙәкте яғып, ҡуҙы бөтә башлаһа, ҡуҙын ҡуҙғалтыр өсөн күҫәү була торғайны. Шунан самауырға һыу ҡайната, ҡаҙанда самауырға һыу ҡайнаталар да, самауырға шаулатыр өсөн йәмкә белән ҡуҙ һалалар. Ул шуны шаулап ултыра, самауырның башына битендә сәйнүк ултыртып ҡуялар. Йәки шул ҡуҙҙы табаға һалалар да, табаның өҫтөнә сәйнүген ултыртып ҡуялар инде. Эфеләтеп, шул эфегенәйтеп сәйсергә шулай. Күҫәү көчөргә була, йәмкә шипцы булалар инде ул, шулай итеп әйтәләр, йәмкә дип әйтәләр. Элек шул һоҙҡоларҙан музыкала итеп ебәрә торғайныҡ, шулай итеп уйнатып, бәйтәбеҙ ҡунаҡтарҙы. Бейе, әйҙә, аяҡайың талмаһын, ҡалһа ҡалһын, беҙҙең хәтер, һеҙҙең хәтер ҡалмаһын. Тәртешкәнең күҫәү варианты дим, тоҡсоран, ырғыҙ һөйләштәрендә ҡулланыла. Уны күҫәү тип кенә түгел, күҫәү ағасы тип һөйләшкән урындар да бар. Ҡыҫ, сипсы, һоҙҡо, һоҙғаҡ, тәртешкә, күҫәү ағасы. Һиммәтле һүҙҙәрҙән ҡойолған туған телебеҙ. Халыҡ әйтһә, хата әйтмәҫ. Йәшәү рәүеше һәр халыҡҡа үҙенсә генә туҡланыу ысулдары тәҡдим итә. Эйе, Лилия, беҙҙең халҡыбыҙҙа борондан күберәк ит һәм ит ризыҡтары ҡулланыла. 1000 йыллыҡ тарихы булған эпостарҙа ла бит. Байрамдарҙа бер юлы бер нисә башмал һуйылған, һаба-һаба ҡымыҙ ҡуйылған тип әйтелә. Ғәмәлдә ул хәҙер ҙә шулай. Һамар башҡорттарының әнкәле быға үҙе бер дәлил. Мин хәҙер һеҙгә беҙҙең ырғыҙуй башҡортларының бер ризығын бешереп күрһәтәм, әнкәл тип атала. Башҡортостанда ул ризыҡ бишбармаҡ тип атала. Беҙҙә лә бишбармаҡ тип әйтәләр, һалма тип әйтәләр. Ул бер төрө булып тора инде. Бишбармаҡҡа йәймәне ваҡ ҡына итеп киҫәләр, ә әнкәлгә эре итеп киҫәләр. Әнкәл ҡаҙаҡларҙа ла бар уның кеүек ризыҡ. Но ҡаҙаҡлар әнкәлде тоташ йәйемде һалалар, йә 4-кә генә бүлеп һалалар. Беҙ быға тиклемге тапшырыуҙарыбыҙҙа дин буйы, ҡурған башҡорттары ысулы буйынса бишбармаҡ әҙерләүҙе күрһәткән инек. Уларҙың барыһында ла ит, ҡамыр, йәғни йәйелгән һалма, йә эре итеп ҡырҡылған бишбармаҡ һәм тоҙлоҡта бешерелгән һуған ҡулланыла. Һарыҡ итенә ҡош ите ҡушып бешерһәң, һурпаһы бигерәк тә тәмле була инде. Һамар башҡорттарында әҙер ризыҡтың үҙен әнкәл тиһәләр, уның өсөн ҡырҡылған һалманы ла әнкәл тиҙәр. Беҙҙә ҡырҡылған туҡмас, һалма һатылған кеүек, Һамарҙа ла магазиндарҙа әҙер әнкәл һатыла. Әнкәл өсөн менә йәймә йәйелде, бешкән ит туралды, һуған әҙерләнде. Беҙ хәҙер һөҙлөк ясайбыҙ. Һөҙлөк өсөн һурпаның өҫтөн алабыҙ инде. Һуғанды әҙерәк кенә йомшартып, ҡайнатып алабыҙ. Һуған һалабыҙ. Мин итте һөҙөп алам. Урпанан. Итебеҙ әҙер, хәҙер әнкәлде киҫәбеҙ. Бутап торырға кәрәк инде, ойошорға тейеш түгел. Шулай көслө утта ныҡ итеп ҡайнарға тейеш ул. Мына инде беҙҙең әнкәлебеҙ әҙер, беште. Хәҙер мына ошо һауытҡа һалабыҙ әҙ генә һурпа. Шулай итеп. Һалмалғасымды алып, һөҙөп алам әнкәлде. Шулай итеп. Әнкәлдең өҫтөнә ит һалабыҙ. Һөҙлөктө һалабыҙ. Тоҙлоҡто әйтәләр, һөҙлөктө тип әйтәләр. Төрлөсә. Борон инде беҙҙә быны күк табаҡта һалмағандар. Борон ҙур табаҡҡа һалып, ашалыҡ түшәп, иҙәндә ултырып, бер ҙур табаҡтан ҡул белән ашағандар. Бишбармаҡ бит инде исеме. Бишбармаҡ, әнкәл, анан һурпа бирәләр. Һурпаға инде ҡорот һалып, йә әсегән ҡатыҡ һалып, шайтып һурпа бирәләр. Хөрмәтле тамашасылар,
Башкорттар тапшыруы һеҙгә аҙна һайын тарихи мәғлүмәт һәм замана яңылыҡтарын еткерә. Тәҡдим теләктәрегеҙҙе Өфөләге 251-73-92 телефонына шылтыратып еткерергә мөмкин. Берҙәм булайыҡ, бергә булайыҡ. Һау булығыҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.